Nau mai ki tēnei whakaaturanga ā-ipurangi o te tēpu. Kei te maumaharatia te tau e 35 o te porotehe nohonga whenua o Takaparawhau, Bastion Point. Taiaha ki a koe te pātai tuatahi, he aha ngā whainga, ngā hua o tā koutou mahi i Takaparawhau i ērā wā, i taua wā? Tuatahi kua, kua hoki mai te whānau te whakanoho nei i runga i tā rātou whenua rangatira, ka tahi. Ka rua, ā, kua tū te tino rangatiratanga a, a, a Rākeiiriora, mātau Ngāti Whātua o Rākei. Kua mōhio ngā mokopuna ki tā rātou pepeha, kua mōhio, kua rata rātou ki ngā maunga, ki ngā awa, ā, ki ngā whenua katoa puta noa o Tāmaki. Kua mōhio rātou nā rātou te whenua, kua mōhio rātou ki ā rātou pānga ki roto i a Tāmaki nei. Ā, kua hari, kua koa, ā, ā, te hapu i, i te mea kua kite rātou, ā rātou kaukuia, kaumātua i tū mana, i tū rangatira rātou i roto i taua pakanga. Tēnā koe. Ā, nā reira, kua piki, ā, kua piki te, ā, te aroha ki roto i ā, ā mātou nei tamariki mokopuna, kua mōhio rātou ki tā rātou Ngāti Whātuatanga. Tēnā koe. Ka mihi. He ora. Ā, nā tā koutou mahi i Takaparawhau i taua wā i para ai te huarahi i puta ai te ihu o te iwi Māori ki te kaha whawhai mō wōna whenua. Ō whakaaro? Āe, ko te mea nui kua e, tērā kaupapa, um, he wā poto te porotehi, engari he rō rawa te mahi kia hoki mai ngā whenua, nō reira ka haere tonu tērā mahi i ngā wāhi katoa o Aotearoa. Bobby, Kua tau te rangimarie, kua hohou te rongo. Engari, te rā i eke ai te ranga pirihimana ki runga o Takaparawhau, 35 tau i mua, i tērā taha tēnei tokorua me ō rāua whānau me te huhua o te tangata o Ngāti Whātua me wētahi, i tēnei taha kē koe. Mehemea ko te hāputa o te riri tērā, ko koe te riri. Ō whakaaro, he uaua tēnā tū? Ko te uaua ki a au, ā, āe, tēnei mea te hohou rongo. Hohoungia te rongo i waenganui i te iwi, kua, koia tērā wāhanga ki a au. Ko te hohou o te rongo ki te whenua i tū ai au i runga i tērā whenua, koe anō ki tērā wāhanga ki a au. Nā reira, kei te mihi atu au ki a Ngāti Whātua, ki ngā rangatira o reira, me te mihi anō hoki ki aku hoa i tū tahi ai mātou i reira. Nā reira, me pēnei, āe, Me haere whakamua tātou i tēnei wā. Kia ora. Tēnā koe. Kaua e mauhere ahau a te me porotihi i tū mai nei, nē? Aue! Tēnā koutou e hoa mā. Tēnā, kua mākūkū mai ō koutou matī waewae i te māpuna kōrero o te tēpu. Tēnā huri mai ki te mātaki kia kuhu koe ki te au o tō tātou reo rangatira hai konā.